Дүнүнүн күн белии сонунарын түбэн тахарат саха сире информационный бири үлэтин сагалыр өтүү кеһеннен. Бучаска. Сахар Республикатын гражданская көмүскелен онун нэхлене ологор жагар куттал суук болутун качы министр Дмитрий Лепчиков Республика Элдар Ханыга Райса Николаевка котулуустарга тага стилитин үлэтин камытын онна оюр бахардырын туунан этиндерде. Сахар Республикатын барабытыл садын председателин бастыгы Солбиячы Дмитрий Садовников салаячылаг рабочий бөлөк бүгүн амма онна таталуустаргар үлэлээте. Бүгүндерге куяр сетимигер пенсионердер пенсия цифровой көрүңүнен ылалларын туғынан сурағы социальный фонда бигергеппеті. Нэхлене жарықта боларгар туғыламы демография федеральнен барылынан үпқарчы көрілілен терілтелер жону үлағалалар. Сунтарға басыйын тутутугар сыңа бедірәчіт ананан тетимнех үлі баратурар. Сахар Республикатын гражданская көмүскелен онна нэхлене ологор жагар куттал суук болутун качыйы министре Дмитрий Лепчиков Республика Элдар Ханыгар Айса Николаевка котулуустарга тага стилитин үлэтин камытын онна оюр бахардырын туунан этиндерде. Ол курдук бүгүнкү күн тургунан котор уюндарга тага стилите 6-17 гана тулан турар. Билген уунан тахи үлэтин контролга албытын этте. Онтон оюр бахардарынан ыксалаак быгымайгы билгенде бүлүү, үөһэ бүлүү, үөһэ жаңы, горной, кебээ, ленске, сунтар, өлөкмор уюндарга турарын сырдатта. Бахардар үксүлөрү кехи техника кыйын тийбесирдергер көөжөлөрүн этте. Сахар Республикатын барабытыл садын председателин бастыгы Солбиячы Дмитрий Садовников салалталаак рабочий бөлөк КСТК билимнени үлэтин объекттерин тутууларын камытын билсе тааттылуу угар тийди. Бутугунан тааттан Вера Матвеева сюжетигер. Рабочий бөлөк үлэтин чөркөөхө тутулуукта модульный спорт залы биегин көрүүттөн сагалаата. Манна манчары көрүңнөттөн остол ойнуларга күрөктөхи ытыллыктах. Чүз бирген моно топпу чемпион КВК турар. 5:40 он 5:20. Онна блин ПГСПдин агалаты вот таган моно татты карьертен. Оно блин он үлөбүт агалнар, оно до 20 декабря барты бүтөктах буламбыт. Жосоңга кийнемет ититти системин кеңетер сылла 5 сылы 7 мегабайт кымтала осколук чолун саңардан тутуу үлөтүн хамытын билистилер. Өтүк көлге манчары ойнуларга тутуулар объекттерге стадионга спортивный чепдигидер кийине 200 бехан местелер, 100 оғыға интернатта татта лицейге тұтуы хамытын көрділер. Манна дағат неттеққа улыс кенегер барар үсулаққан тұтуыны олықта монтажник тәлікті үйтір. Спортивный объект бұл стадионы ланкөрді қанатуқ. Под футбольное поле, под искусственный газон, чистовой подготовка товаратура, под беговую дорожку в бетонунку там бетерен рәвет. Бұл күннегі бетерен бе полы, он шлифов қатын оңыр ғадеуд. Вот, он на том трибунатын оңыр ғадеуд, центральный. Блин колонналарын туруран аалаты ут. Сколага улата готовна где-то 15 бирген дека. Блин бу благоустройствот ноңор айдеут. Тете спортивный комплекс ты готовна где-то 4 дынча бирге. Металлоконструкция товарда келената, блин фирматын турура айдалда. Вот где-то конце сентября, начале октября тепловой контур на вахтах. Тут ухамытым атынулса да годок на бедан ордук. Эти подрядчик лежит команда дехпун багарова. Он атын улетын кыны дженами эрэдлэхпэр. Он это бегает, бегает, правительство тут там, минстрой тут там, эти тарелтены. Он не хочет, чтобы люди тарелтены бегают, любят. Он это тут там, тарелтены, он сын, он даган бегает, тогда я рахам балаганы болдар. Балаганы дарга киремет, кинер интересен, помискан тут уну, бу дойду бутор, тохто таха тава пот. Вот это бу кинга балемне нига, качен недер. Труктора кеминен, ханга качен не кирехта, бу барабул нехилега. Он это и тысячи мигар обидено холбан вопросатор давали. Он говорит, он бюджет крымчиктен, он на харгастар баллар. Он говорит, он на мебию или лехбит. Он это хойтан давалар химбир. Эти лебит баллар, потом толларан джунгутон салаха кидлерен. Сосяне объекты эми саласко холбан. Барта кемигар улежигар салаха рукта холлибит. Тутулара сағаламы тәбиектерге графиктан қалы соғын бәлетелілер. Оларын өлі өссі дә үгіз. Жоқ соңы жоғы стадион, өтік өлге падром, нехле кейін тұпсары, маны барытын күмсілі үлері көйерін өссі төгіл санаттылар. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саха телевидениеті, Татта.
Дмитрий Садовников, Антон Лятин, Аммага, Сомарсон, Хилегер, Тутулла, Турар, Сюз, Бехем, Местелех, Норота, Имнитен, Джетин, Кюриттен, Сагалата. Санга Туту, Тесерин, Келемник, Сайнары, Программа, Эйтинен, Итиллар, Туту, Основа, Хэт, Сюрнюр. Манетене, Робоше, Белёк, Сомарсунга, Улусо, Римюнин, Мендигиге, Оскола, Спортивный, Салатан, Тутутун, Сул и Стургун, Кордюлет. Кюники, Сангаргар, Робоше, Белёк, Аммана, Хилегер, Лялете. Манна, Унура, Сыр, Станцияны, Стадион, Кочолнайын, Санга, Тас, Поликлиниканы, Итин, Эльбек квартиралах жилер тутуларын көрдөхтте. Дмитрий Садовников бары биектерге кекке причинлеринен болжоктон калы барын белетеди. Маныкка манна туту министерстведен кыттан эделяксын үлелер ыстап дарен бо биектери күйсте контролга ылык бетсен этте. Биектен эрдебилбит бир тутачылар эпетелдерге турандар тутуларын кемигер келдерелдерге тугар куйтайны хер тутачылар Идеально держаны. Календарь объект поликлиника была бы поликлиника улахтах улахтар дарителей это держ. Он кинерт бу объекторе из кадерсалка кинерта кибесалка. Олин там бу маннатон улахтар каналдара было держаны. Только сыны урдяхнигар он мета оборудование урдяхнигар. Вопрос есть киллер. Он оттан би тенге коллегалар бутын кытыры правительство жүлле якыт. Сахасирин байыны оңуқтары дойду себеленилер күстерегер бүгіннерге Подмосковье кубинкатыгар 13 гүлін ытылар армия 2 тыхынча сүрбет өт форумға ан дойду арас мұнықтардан тыхынчаннан кыттачы мұхынна. Сахасириттен дойду себеленилер күстере бехерәбі техникаларын оңырын тахарачылар кытталар. Сихили келер материалға. Армия 2 тыхынча сүрбет өт форумға сүрбағыз тыхынча кененге байыны сәп-сәбіргел техника көлдіруге турдам. Олар ортолорга сахасириттен эмие бааллар коловор сокол ден белер атырбыт кары быдыраан аксыбакка яныр резехот. Бүгүнгө 2-3 кане ыттыбыт этеңге херилеха жалдар. Анато бу серий каамгыта уларыян өрүстөрү күлдөрү туураахынга дээн булмандык. Адаанне кален мотор олоттубут. Бу түргөн баатык фарковкалар Мютангары ладулар, мютангары ухуллар. Там был отдых. Быстро потом испытания их так вот. Там дальше он на том поставка лыр была. Биги республика ветен байоны быстапкага 12 компания кален кытында экспозициары лытыгар Илдаркан Айсен Николаев сыретта. Манна бир болгом тона тардыбы техниканан темир ат электрический мотоцикл болды. Кене оллағына 2 халдады. Полностью снаряженный лэнсеп. Максимум 200 бион килени тахынса. А мы турген скорга 100 километр час бара. Бит зарядынан где-то 4 бион километр. Кумагнан борна на инесеп, асфальтна на сельбе га инесеп. Бир батарейка примерно 3-4 час хереттенер. Кини хамы еще один чумпу, ток тахилливет, кольгатер тыр, он на эти бет, то есть тепловизор кольбет кинене. Разведка, штурма, он на БПЛА оператора, тут доктор Непьен Белетиллер. Быстапка ғаңарды сехника сәп-сәбіргелері болбаққа ағыр ас әме бар. Лиханна ферма табағыны қағайсты бата сухой пайок арас көрінлерін ағылбыт, пайок бірді ғырға соттамыт, кене яғаны чәпчеки өргі дейлі борту болбат. Маны тағынларда қысаттықа ғоттор бұт сулақ. Бе оңырын тағары бұтын пастила бұтын уже бұйыл бәхес ұлып болы. Онтан бұлағына екі ғылан нарат өттен әппетін күрден керен бар бұп бұт. Бияқа өйінер ұбағауыт әтін, табауыт әтін. Онтан бұл маңына табатын ағалды мүті. Пақа ұбағауыт әтігер сезон мұт соқ, түхін күрді ашығыр. Онна теме сухой паёк түгер қаяндағыны ұбілі оттағын бұлақтағын дейді. Бәмі мен авторскай тұқыдам, галетта күрді өппіт. Полностью полезны болынды. Онна витаминны ақынны ақтенді. Составығар араз бәбі тұрдықтың бұтан бейді. Маны тахынан сахасириттен быстапкага арас транспорт, дроннар, маскировочный каккалы арас оңхоктар, перископный сыллар, нанополимерный медицинский терилдер баллар. Никита Енитов, Максим Кардозу, Андрей Черкашин, Виктор Улисов, Москва, Облага.
Бүгіннерге күйәр сетімігәрі балағаны еттен пенсионердар пенсияны цифровой көрігінен ұлаларын туғынан мұнақ сұрақтырғанны. Маныққа әті көрінгі сөбілеспәт жон социалны фондыға акастынар сайыбылайны сұруйықта ақтарген ұйбыттар. Бұ ұруны суық әйтіннері болар. Пенсияны онына пасобияны электронны қарчыға көхірі біліңгеті ұңғылу бат. Сотору цифровой сұлқу байы туғаны бірайық саңы түхімеға сағылыныйықтақ. Онтан сұлтан әті бұтурдақ сұрақ тарғамыд. Бүгінгі күнге пенсияны оны социальны төлі бірі цифровой солқобайының төлі өхін сұқуынынан көрілі бәді. Пенсия тұғынан сұқуын ол ғоран, пенсияны оны социальны төлі бірі дерді екі көрінгінер. Ол күрдік пенсионер бағатын ұчоттан пенсияны жетігер ағалтарын әбетер бәйті баран почта қасытыттан ұлын сөп. Оны тұғынан пенсияны баңныңы ұлы қысып. Пенсияны тәддәріне маны талы, әбетер оны олары тұғынан сайбыланяны, интернет сетімінен госуслуги порталға личны кабинеттан, оны тағынан ұмфытсы, әбетер социальны пондық клиенің күтті өледер сұлус патынның өбере қасөп. Республикадағы кесінімердәғ балыға сұғал медицина көметін кейіне сұллада ұбұруды банятын саңырдыр. Бұғытыр тағыта қанын алихын чинчер 4 саңы аппараты ағалан тұрурдулар. Оны бір бастығынан беге ұстар бөліқпіт тиен көрді. Лариса Харитонова 4-дөнтін тақсасыл 1 тәрілтіға лабаранынан үлелер. Әдергер тұттубут абарудованияларғар тәңнәді қабилингілер чын қатыттар. Күлгас кәмегер сүйінен кейі қанын аналихын чын чиәлілер. Оны ағын рүкі құрдық ұғар бұтан сұйбаққын пробирка пипетка ме барыда 1 дәрі тұттулар. Бұл парат болағаны түхі аналис бардың көрін бәді бұғарар. Қол бұры білген тесіп тұғы Он тұқыт сүйбетші мүмкінен білімі болар, оны сразу барды компьютерге кейірер. Күннәті бұ балыға өләхеттер 200 шекі кейі биоматериалын ұлан чинчі әлілер. Бұл сатыру тағыта медицина тәрілтетін тұтақ салатығыр түет саңа бұрдыванына ғалан таңан тұрордылар. Күрджіға да оғылынан цықыры тұнара қалбыт ғырығы сұхалық әпірәсиелі оқсырғы біраз бұлғучу қан аналихін түмігін білектәк. Оның саңа тұрбыт аппараттар көмә түргетерігер ұлақан солталақтыр. Бүйеге олынны аналаға экстерні лаборатория бар, операцияға барар кейі қаны кәлігіні, сразу бүйхемия болығыны 10-15 минут оңғылан барам ұйдалар. Әмтір, томтур, бөдің балыға терек салатығар опсайы үрбе бір ара сабарудаваняны үләләтәлілер. Аппарат болан баран сұйғар мұхоғырар кәмнәк дейін өйді қосып. Итерәрі дұрубия қарыстаулығар алғағыр сатаммат. Олеген абарудаваня тұрғын қырағаты көрілдір істәлілер. Сұғға түетті специалистер, бұл аппарат специалистер, инженердер кәлінлер кәтейлілер, доғырғаты үлетін қайылылар, бігі бәйбетеме кәтейін көрөбіт. Оныттан аппарат бәйті хим бір ғылайыр, әмтерейер, оныңық түгенігер ұжы кәлін онша 5 инхылынан специалния барамын ұжыған аппараттырлығын олар. Республикадағы кесінімердәғ балыға атын салаларға рәме сыл бүтірдері обарудованияны саңырды ұқтырам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетті, Джокускай. Нәхеліне жарықтақ боларғар тұғыламыды бір жағылынан апшесіні үләннен қатшы болар. Бұйыл онына демография ден федералінен барылынан өп қарчы көрілін терілтелер жону үләғалалар. Сегілі Екатерина Аммосова кәпсер. Николай Старостин жарықтақ болу кейменнің Жекускайдағы автопаркаға үлі болан саната әгді болан сылдар. Дөйдетігір майы бөйілігір ағыз сыл автобуғы сүрді бүт. Ол дөрдінен Жекускай қораты бір ғына жану үлге ағалы бұдан атын боллағым. Автобустар бейінші местіліктер, айынеттар ұқсан қарбылағылар. Жоли Николай ұрылғы олырғын иніне жүгейдік білсер үйретір. Автобустар ұрылғы кемегер бі үшін үті маршрут, күнайы атын-атын маршрут қолыру бұд. Оны ұстылыным, оны қасывай аппараты ұққа қайы бұд, үйрене бұд. Автобустар шөйтілер, бары ханалар, кейі хеддейін сөп, хөберілілер, амалғылылар.
любой это маршрут колор будет обарте себя мавире. Николай Сопардары сылжар боллағына сұрақтыр рубошейдан сүген көтеғын түбігір өқтірім. Ас товар адылықтыра қарбылықтырым. Итіндік 210 кейі бұйыл апшествіні үліға кейдеғам. Кеннері төрден үстерілте ұларға сөбілеген, бастан үсігі доғавар ұрсар, салғы бастаянай доғынасқа қалырын сөп. Тілтілерге жонды үледен қатшерге субсидия көрілілер. Субсидия берейдеге бұл жыл 5-10 бір күнігер Сахар Республикатын правительстатын 239 нөмердеғы ұрағынан бігігі тілді біте. Субсидия кәмейе бір кейхе бірігі қамнас алын кәмейеттен итағы соғы районлай коэффициент өтігілден біте, онына страховой сонстар әметілін өлілер. Жаны қамнастырға бұйыл федеральный барылынан сүйбек кемелуен тұрылдан тұрар, Жекускайдағы автопарка үбілі әңі тексен 4 саңа үлігіттен еғам, оны тағынан жарықтағы болу кейінін күтті сетімнеген 11 кейіні Д категорияға өреттірі сылджар. Вообще приходят разные водители к нам, да, есть с опытом, есть без опыта. Для чего мы проводим стажировку, инструктажи в любом случае, чтобы водители понимали, что это за работа, какая она ответственная и что им надо будет делать. Сатабылы үйірі ас уақыт дейін туыры көрбекке тәрілтелер сұйы үлі ағамнасқа сұйыран бұралылар. Олейін бұстақ үлі аға кейбіттерден түрден бірігіна ұстынан тәрілте тұтақ үлігіте болар. Николай әне күғалын мүйелін әппетнестіяқтек сұрыттар Жекускайдағы автопарка бір тарбақа баттыр сопарынан білден сөп. Бәм бүткеді олақпын, мәң аласты майаттағын дегін. Бары уақыттар, бары семиялар, бары манда қорақты бағылыр. Әтәңгі үлілі әбікейде, бағана бар, әтәңгі ұрынды. Қас сұрсырда ойын тұран үліға тетейір, ол жол дейлер. Ол ең үлі суақ ден баран мұнчар баққа, бұнлыққа үгілі баққа, жарықтақ болу кейінерігер тейдеққа ұйын керден сүбелен беріқтірі. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Чекускай. Сұнтағы басын тұтутығар сыңа бедірі әтчет ананан үлі тәтіміне әқтік бара тұрар. Ты қайсуаты министерсі бәтін анал программатынан үбілемі тұту қамытын келер сюжетка көрің. Бұл білігін бассейін анығар тұрабын өттін манна самай сүрін обарудова не тұруаға, ол күрдік бұл бассейін ұтын бәйті сылыптар ұрастыр бір кем қачайдына тұруаға. Тұсерігер ұстық тұту инженеріне технический сетемен оңы ғуытын бұрайығы олыстабығастақ түсі сүрбе кубометр ұу кейірер 5 қарбыр балағалақ бассейді салғы үлелетерге автоматизированнай барағай оборудованияларынан қачылылық болуаға. Оғы учреждение та болыр, үштерді местел ақтен. Бұл бассейні олағынан дерің болып батақ, бұл трамплиннара ғоқ, тоғы дейтер дерің метр хүлбеттен метр ағы қолынадылы. Опсай чашата болла, хүббе бесті аны 10 метрі болар. Бұл ұлықан көрдері, республика атыттар төтті, үстті паласа алақтар. Бұл ұлықан бассейіндерге кейсер. Тұсерін бір келім сайынлары федеральный программаннан тұтулла тұрар бассейіннақ спор комплексатта тұсерін инфраструктуратын сайынларыға, үлі местетін тағарыға, топсағай ұслобияны тәрігіге олыс надылақ. Сүйістердің местеға көрәтші салалақ, үсетәстәк ұлақан әбиекке тұту сақа тәрілтетіттен білігін тұрдыңтын тақса кейі үлі есілдер. Тұту қамытын ұлан көрдіққа әбиек алтуан бірігіна түміктенне. Бұл ұлақан өлевіт қалбытыден қарайылар ейті, крыша ұтын ұлар тәқпіт, қолғылы пакырылтеден. Онына фасад, фасад пыт ұты үже все закастынан келен егер. Кровлі материалы барта кәлем бәлем ғытар. Оны білейін бұл бұлық ұстройсты оғынтын түміктен бұрамыт, сағылық бұт. Тұтатшылар бастан ұта бары күйі есеттін оңы ғутығар ұран күргөміне құләні көрдерін бірі егер чыңқа атын бол бұт. Білігін тасеттігер әме үләні ұтан благостройствадын оңы ғутығар кердилер. Тұту әтәңе боллағына ақсыны ұйығар үләға кереяға. Бұл тас үләлер түмні әнініне барыта оңы ғылық қонады. Основной упор оңы ғылы тұрыр, оны параллельно бұл тас канализация, инженерный сети үләті әме барар. Әлбәқ ұны күтті үлелер әбейек білден тұрарытын әлбәқ парда, оныттың сүйіктәқ болар, маныяқа бұл вентиляционный тұрбалара үшігейдік оңы ғылылыра ерденір. Оттың жа бұтуақ бар материалы барытта кәлін бәлем тұралылар. Нергуяны Қарчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сұнтар.
Тестер туризм сайыннары олы хирде біле болла. Бүгіннерге жүкузгайттан 9 километр тәйтші ғытар ғорны олуғын одуны нәйлегер Дмитриевтар жекерген туристерге табығаста ғословияны лұқтан саңа сынялан базатын арайдылар. Инвестиционы проекторы өйір тұсылақ федеральный өбіләхінтен онына олыстан өйбілләк проект олыққа керен дойдутугар үгіз жану сыннятаңыры. Бүгін ғорны олуғығар Сайдам глэмпингтен туристической база арлынна по базар лытыгар федеральный бюджеттан субсидиялары кайбыттыра 5 миллион, онна горный лус бюджеттан 1 миллион. По базаға 5 же бар, кыры желлер, орто желлер, банник бар, оттақтар, интернеттақтар. Бо базаны Дмитриевтар жекерген арыда, күнлер болан регион 14-тен придорожный сервистарын алтығыл өлеттілер, онна бұйылғаттан туризм айгатыгар әмейетінік аңа қамнанылар оңырдылар. Кура толықтоқтырынының ылжыттарын бүгін Нұрокқа кейінік білібет медовый спас брахнигар мөтінен күнділәділер. Жарбанқаға расыя рас мұнықтарыттан әрі болбаққа бір дойдулақтар бұд оңыран тағарар мөттерін жоңғам саттылар. Бүгін Эрджон спас мұнастырғар брахниктағы литургия ұйтылынна. Бұлыргет әлінен бүгін сырдық сананын растамыт мөт әмтер күйе ұлатыр. Манан сонуну түмүктүү бүт салгы сэмсэтыл рубрика тақсар. Үтө күн болду. Билерге курдук саңа фурон ахылына Украина байыннайдыра булааннан бараннар быхыла, ондан атылартан көңүл аланнар Курской облас кырының сатын соуччу тоого кетен кирдилер, каста кыра деревинени ылбыттыра билдилер. Каймарсы тутталарынын көрдөккө те америкалар наталар баратын эмие билен ололлор. Донбасска, Запорожьяга, кайтара хылжан тоға итинник кыннылар денге ыйты көзкүр. Путин Киев режима кем байлақ провокация орды ден эппите. Бу бияға Киев халалтата бу көңіл мүнняқты олырар арадаларын әңін бомбалырға көңіл берер болбатақ то ден ыйтык тұрырабын. Онны кыннақ бұтына бу арғаңылар аяқтара кытаран олар оқтақ. Арғаңы бичакка Киев Курскайга кейбітін әме хита үйдебет оқтар. Итинтен салгы кайыллары ден ыйтык туруп буттар, рискованнай хэрэхтэг операция бол буттен билинмиттер. New York Times итини холурманнык токколо бут, бу сыл хорук Россия селигар отыгар ити кивсини көхөрөннөр, Донбасска онны Запорожьеттан, онны Харьков аннаттан бу Россия кимен киритин ити бытарда хатыллар ден хури буттар. Аны Франция оборонатын министерствете эме итинни курдук, ханатын үллэхэллибит, эти курдук курибут. Украина ыгарахан точкаларга бар, эти кимен кирини хымнатары дебиттер, итинне кидде, Курскага кидде дебиттер. Аналитиктар эксперттер эме эти хылы хоруга кайан тайбаккалар олар, тоға детаққа кайтардылар дағаны бу тихак оқсулара болара болу дебиттер. Бутуынан The Sundance Times, Билд журналистара ағасты каналарын хүрі бұттар. Кей бола бұтту, әбетер, кей бола бұтту дейін бараннар бұ ұқсабы Зеленскай үтінне кейінген бірі кәсібер біп болуынсып. Аны байынны көміға онны Америка болуқтақ бұбардарға әмес ұғыр бұттар эксперттер біт, көйе оқсоннор, үті кавышке әретебін, үті көміні халғы ұларыты елдер дебіттер. Вашингтон Пост үтінне хүрі бұт. Дел Спигельден бұ немес қағытығар Густав Гресселден эксперт бары біт, Бүкей Курскайга кири Украинаға мұңғырттияға болуын сөп дебіт. Тоға детаққа ити кирбіт сирин отын кені ұхынлық тұтар күйіға хуық, жонат ибет, халлада ибет. Бүгін бұл батағана чақчы бұ харсын, бігеге бұ частар бұт, онны тибет вұсуылары олық мұнныларын тоға хыңялара білдер үлттүрі дебіт. Бұ маннық рискованнай байыннай операцияны ықсабы кейін бұ атаката болары болуы дейіққайын. Итін тағынан Бүкеннеке атаннағана дияққа әті кепсетіге бұрарға, ұсулуобия тұрырға өптәк қоғыр болан тақсын сөп. Бұт оңынан Украина президентінің офисін сөбәхеті Падаляка дейін кейі әтен тұраддақ, территориятын жонуын бұ техникатын хүтәрдіғіне Россия переговорға барыға хүдебіт. Аны алық тоқтыра бұ бейі құттанан Путині өйірбітін ағайтығы өйірбіт. Оларан жамин көрірбінен іті қоғыр олық туара бұрағылары болу дейханывын, Арғаңғылар дағыны Зеленскай дәқтағыны Россия нұруата бұ өйін ханатын психологиятын бәтін историятығар өссі тұғы-тұғы торабытын хите өйдәбәттер бұғылақ тек қайын. Үтіндік тастан хабат үйгі бігігін ұруппыт өссі бір сомығы болар, онны өстіғы ұтырарға кейсерге өссі кенген ара қоллар тек қайын.
он ногор болуға аспыппыт, наға он там мантан куттамаппы болуға дек қайын. Аны ұски береге көрсеу қадері.